Kecheng si ni hang long ri hir bang amai suri ni reng ko resi di Subhai Chandra Singh terang lo Charlie ahem along beman pon. Kardom pinel ke news lang mga tan banjin nili theng tam tokbi non bir tang tan ben arjuponik tha. Kecheng si ni hang long ri hir bang amai suri ni reng ko resi ni hang long ri Karbila med amai pen patir pi pon si di Subhai Chandra Singh terang lo Charlie ahem along beman pon. Pini phai kuni ni phai trok share ni ada por phai sirke ba por ka chigmo asai deng pon. Lapen tu por phai sirke bra chiti ma por amen chetha pon. Anparta ada por phai ke ba por pen. Niang longri hir bang amai suri ni engko resi pangcheng pon. Niang longri hir bang amai suri ni engko resi Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopia hin pening pu pon lo. Lapen Karbi lamet amai tiri pi amai apan tangka soring ko ra pho pajir tekan mai long hang miji han se hin pensi mai chari ponlo la pen alhi pacheni pon ni hang long ri kar bila meda mai chun bang horsing intia hin pensi pacheni pon iglo mai long ali sar po aman pen sangpi nirola phangchopi secretary kar bianglong autonomous council pen si chetong dun la pen man peng ali aman pen sar horsing rong pi mai pu kar bila meda mai tiri pia mai salila thar teron kong chun bang kar bila meda mai tiri pia mai kachophal hi aman pen doloi terang mojadar duar disa Sir Lawrence Rongpie Chairman BLCC Lumbajong Block Sir Kensing Bay VDC Chairman Singhason Rajan Hazarika Headmaster Chandra Singh Terang High School Kiduksi among robosi Negasi among hun Longri pangting Muriuti Jausi Coba malam Hidup si nantang hidup eba. Nantang kapanong hidup ni kapon. Pini hidup si aparmanse toko. Hidup si tahay ko ruwe kacar si abu seking kini. Kijumsi aboy pohon rupa kadar silong ji itu akan pohon alamsi. Ni dapat ni alila jukan nonang acar silong. Tinggi aja kau nanti dulu ini. Berita kelong. Dehiju medhekpen apoy kapang tirnang sing me achatai ayam puno nekali la tanyo theklong pamelo simbon penang kapanong tinang se rahir jume sang simiken kachipadi nang ki ajal hirjira ju penang kambu Himbang kiring mesel jikali Arwi arwe char sisi ruki tang alam the nang song alam the Kithik thuji ne himbang ne jakong awi po Itung kapacetong antalo Kethete alam ke Awe Kaji thangchon sita Nam kiman Sopir kia pangpen Chiao konsi Nam kiman dun Nang don nang lapon Nang pan Tang lo rechere Bonda Ingang along Ketok dokote Imi Cepa jokundi Ne Kau lupang apor Nang mang munang song nizungan langsi depan aswan song nang nekitan ne non puta teni nang nakacing mang sensa pinian nang nabeluku birta longsi ne mekria boti buram ne sen mondo chekano ne kabulu kam chongi Nang sopir he sondan bonga por sampura pang kang bang tekin so tepi non nang chomle na bete ka chinga sampura mekri
bubruk sido segi kai ke birlang tang piniali kijutsi kecepati do pini penan parke nang kan tang tungong tang nang cetang nongjo nang arna mani mantang karo lawang so aja nalong bisa pati panong bolong Kece amai mate karbi honghari amai pen putot cinthong longri aro keseng pontu. Kedam tang ajek lo umla pera long kes e pen patir pi ponsi. Cinthong longri amai aro kesar mucho datum apan aro seng pon lo. Lason tak taksi. Dak lang tuka pambajong keri patu aklama long stami. Riso ejang la pensar pimaratum stami kenang sot doko ka potsi. Puthot dak riso ejang la pensar pimaratum apan stami cinthong longri aro seng pon tulo. Karbi honghari amai putini son senar pen mai pangceng pon lo. Labangsa Mayalong Aliaman Pengben Kachatong Dun Sarimbe XEM Sarsingro Central Committee Office Secretary Chatra Patar Finance Secretary Bida Singh Hanse Vice President Central Committee Basa Piteran P President Binakram Sapi Ejas La Penfinan Kethe Kidingan Parta Bidi Sara Tum Chatong Dun Sin Non Eprang Kebang Ji Mesen Met Pen Sayang Dengke Claim Pon Nangji Koson Pen Ma Kecheng Nangji Kedam Nangji Bidi Suri Chipi Pon Si Mesen Pen Mai Pojot Pon Lo Boitha Langso Pen Korsing Teron Loti Ki Minos Kar Biang Long Amlong apam patu aklama long football tournament ke cengpon. Potado football committee pencepatir pi ponse amlong apam patu along football tournament ke cengpon. Keceng si ke patu pon along la ke Noktarang FC la pen Porbor FC ang bong si patu pon lo. Noktarang FC atum gol ni la pen Porbor FC atum gol thom an jepi pon si. Porbor FC atum cepai pon lo. Ke patu ceng cha prang lama pangjar pon si. Kalitang Monsing kram sa la pen kalitang jeng kram sa lang litum apan Puthot ke patu asai along insam jin pen ke pachon pon thekji apan hirjo mehang si chikimo pontu kapatu kang pupo namai along aliaman pen Hamran Mondol Committee President akai Beran Singh Kiso Hamran VDC Chairman akai Sar Singh Phangcho Hamran Youth Morcha President akai Mohan Rongpar lapen Local Committee President Menson Phura pen danglok binan ke the kiding atum chetong don Hamran pen Birson Rohang Loti ki minus kar bianglong lasi halang so along non ke bangi April pen bangke litum nara hills tamen ang pidun po ang pipo po selang litit na ke chardon long lapen nilimena same la bangso adim long bang thegan kapicun jai phan nilitum pini BDC chairman pen same nilitum thegan same la bang bori dun po lapen ladak dikhe ko nilitum tini bhasa me niliga chuni la pohelo nang itum latini atim batum stame kapathu bang nang itum kerem kehe lage do po debo stame methang kapathu kimesen power pathu thepintan kapathu pon laso bangse kenang sop lasi nili alam pa bedinga dom nili lam theba lam basing ton kala tadom dak amlong apam nilitum dak pathu klamlong nitum dak amlong apam football committee mate putado football committee pu dak nitum chir ponsi kapathu pini pangcheng ponlo lapen la kapangcheng ponlo nilitum aluhi ke chuhang la nilitum dak Hamran Mondola president lapen VDC chairman Hamran Mondol lapen VDC chairman Hamran lapen aparta kithe ding pinana tum han chuhang lo lapen ladak pini kapachit tong cheng lage nilitum ladak kapathu ka chapate pon ke cheng ke lage nokterang lapen Porbor la tum hansi chapate pon bang so chipati long ke komabang ke hai pon bang ke Porbora sor si hai pon lo lapen isi pen si hai pon lo pupen ke thom lapen hini pen agol pen si isi pen alang litum Porbor sor chip hai pon dela lapen labang so football apil apha nilitum ningkan hini baga prang pen hanglo la pen nilitum long lelang stame pininga bangke nilitum achu ke dam tanga aruelom lamako em sar long ke dam thulo alang litum la bangso ningkan matela nona kewang jia election judalo pulotangte nang litum aphan ke la aprang si ke la bangso phil nang pipo kubang nang chichak don lo
Cakap tadi. Napen labang so. Nilitum non la dak bang ke election la non election la bangso non ke bang ja election la bangso Fransi alangli abang ke la dak un ana bang ke nang pipo la penang papatang po kusi cicak lo. Pin labang so ka Nilitum la pini ke bang tim ni atung apan setame nilitum la dak Putadu Football Committee hinpen. Nilitum la tim ni apan tame alang litum misen Klar pen alang litum thang pupu kacing cek kecubhong awe pensi misen penang cipati dun lo la pen alang litum apan ke pha teng pen alang litum nilitum along nang picun dun po alang litum hantame la kewang atum atim la tim ni atum hantame nilitum adak Putadu Football Committee hin la pen dak ramsa rong amlong apam ahin pen sitame nilitum akiru pipon. Karbi Jutang Asong Karbi Cultural Society Metang Asahem Kepis Taralang Solong Arnisia Parman Kang Dangamai Kangni KSS Deri P Amai Pusar Chandra Singh Krohin Pensi Mai Chari Ponlo Lapen Mai Kefa Alam The Deri P Amai Kongchun Mangsar Bida Singh Rong PC Jai Ponlo Kedam Tang Ingde Incorasor Kep Karbi Risonim Sorong Ajay Jonal Karbi Yut Fusial Sorin Incorasi Katalana Hod Kepachan Ponthek Lapen Rong Ajay Sek Akisung Ke Boy Lam Kilampong Hahui Kedona Puthakta Kangdang amai along nangachpong dun ahin ahawar amai Zonal Committee amai puchon bang atumpen lamthi chepaklang ponrinti lapen chepakeng pon. Pinya berta lasi kang tonilo dometak mi korang tu.